Hayi yonke into oyenzayo kwamele uyipapashe kwinkonzo zokuxhumana okanye uyipapashe kuyo yonke indawo ohamba kuyo. Khawukhe ufunde apha ebomini uba ungapapashi yonke into oyenzayo, ungayixeli futhi uwonkewonke yonke into oyenzayo. Ubusazi na uba abanye abantu xa beqale bazi uba kunento ethile oyenzayo bayaqala benze amayele enkqubo mawungaphumeleli ngobomi bakho, ungayi phambili ngale nto ofuna uyenza okanye ngale nto oyenzayo ebomini bakho. Khawukhe ubahlolisise abantu obaxelela izinto, ngoba ngamanye amaxesha uxelela abantu abazizitha zakho ngeepleni onazo ngobomi bakho. Baqale benze amayele nqe angekho msulwa uba wena mawungaphumeleli ngobomi bakho. Kunabantu abanintsi namhlanje ubomi babo buyenye into ongayaziyo ngoba bathe bashera okanye baxelela abantu abarongo ngeepleni bebezipleni okanye ngento bebeyenza. Ngamanye amaxesha kuyafuneka uba into oyenzayo yaziwe nguwe wedwa okanye yaziwe ngulaa mntu lo oyenza naye ebomini bakho, okanye yaziwe ngulaa mntu omthembayo oyaziyo uba noba somxelele akazuyixelela uwonkewonke. Khawukhe ufunde uxelela abantu abanesifuba ngezinto ezibalulekileyo ebomini bakho, ngoba abanye abantu abakwazi ugcina izinto ngaphakathi kwabo. Once wabaxelela into yakho bayathanda uba bayixelele uwonkewonke. Khawukhe ufunde ungapapashi yonke into oyenzayo. Khawukhe ufunde uyeke upowusta phaa kooFacebook, phaa kooTwitter, phaa kooInstagram, phaa kooTikTok yonke into oyenzayo. Hlolisisa into ozipowustayo, into ozixelela abantu, ngoba ezi zinto ozixelela abanye abantu baqale bathandaze uba zingaphumeleli. Abanye baye kumaxhele baqinisekise uba le nto yokufuna uyenza ayiyi phambili tu. Kunabantu namhlanje ubomi babo bume ngxi, bumiswe yinto enye nje, impazamo bathe bayenza baxelela abantu uba ndiplene ukwenza le nto nale nto nale nto. Hayi wonke umntu uyanqwenela uba mawuphumelele. Hayi wonke umntu uyobhiyoza nawe xa sowuphumelele. Hayi wonke umntu uyokuxhela exhukwane xa sebona uba ubomi bakho buya phambili. Abanye abantu bayabhiyoza xa bekubona uba xa uxingile ngobomi bakho, xa bekubona uba ubomi buyakubetha ngapha nangapha, ubomi buyazenzela ngawe, baqale babhiyoze. Hlolisisa apho ushera khona into zakho ezibalulekileyo. Baleka ushera into zakho nabantu abarongo, ngoba kunabantu abazokuvala xa bethe babona uba kunento enkulu ofuna uyenza. Ezinye izinto ezinkulu ozenzayo mazibamangaze abantu, mazimangaze futhi neentshaba zakho, zimangaze nabo bebesithi wena sobe uye kwenye indawo okanye kwenye inqanaba ebomini bakho. Khawukhe ufunde impumelelo yakho ikhe imangaze abantu bebecinga uba fanuba umntu ovela kweli sapho ovela kuwo sobe aphumelele ebomini. Yekela impumelelo yakho ibe yiyo ezothi izibhengeze, izipapashe kuyo yonke indawo. Hayi uba wena uyithathe uyipapashe kubantu abarongo. Khawukhe uyeke upapasha yonke into yakho uyixelele uwonkewonke. Ezinye izinto zigcine kuwe, ungaxeleli uwonkewonke. Ziplene uzenze, xa sezigqamile zivelile ungazixelela abantu obathandayo obathembayo uba mabazazi. Hayi wonke kwamele ayazi uba wenza ntoni na ebomini bakho.